Ntawm no nws kuv yam tham rau cov kwv tij nawb, leej twg ho xav yuav av uas coj los ua quas vaj quas tsev no ces kuv muaj ib tag av nyob rau ntawm uas lub zos Puas Qhoo ntawm no. Nws nyob ze txoj kev tsheb ntawm no na. Leej twg ho xav yuav no ces ho hu rau kuv. Ho qhov uas lub quas tsev ntawm no no ces qhov uas ntev tod los rau sab tom no no ces ti nkaus puag tom cov tsawb uas tom lub hluas npua tod los rau tom no nws muaj li uas 19 miab, 19 miab na. Ho qhov uas pem tsa tse pem no los rau nram uas ze no uas kawg nkaus qab tsib taug no no ces muaj li 11 miab. Es yog leej twg ho xav yuav av coj los ua vaj ua tsev no ces ho hu rau kuv na. Es tus xov tooj ces yeej muab tso rau hauv no na, es tus hu rau hauv no ces laib na. Qhov no mas nyob ze ze ntawm uas lub zos Puas Qhoo ua txoj kev ntawm no, nyob kiag ntawm txoj kev na. Ib qho chaw tiaj thiab uas nyob ze tus dej uas Xoo Mav uas nyob no nram no. Nws muab tham no rau kwv tij leej twg ho xav yuav av coj los ua vaj ua tsev no los ho hu rau kuv paub. Es cov av ntawm no nws nyob ntawm lub zos Puas Qhoo ntawm no na, es kuv muab coj los tso no sawv daws ho saib seb puas muaj neeg ho xav yuav. Ces tom no lub quas tsev no ces twb muab khawb tas lawm na, twb muab khawb tas lawm. Maiv twb khawb tas twb laib lawm, tshuav me me xwb, yog yuav ces kho me ntsis xwb nws. Qhov saum no nws txij nkaus li saum uas theem uas khawb ib qho qis zog saum toj no los mus rau tom uas lub tsev vệ sinh uas yog los pom tom no na, cov av nws ncaj los rau ntawm no. Ho qhov tim no ces twb khawb txij nkaus tim no los rau qhov no lawm. Es muab tham no rau kwv tij sawv daws, qhov deb uas tim tag kev los rau, los mus txog rau ntawm uas ze no lub uas nkuaj npua tom no no ces yog uas 19 miab. Ho pem los mus rau nram uas zaj pem no, ib los mus rau nram uas tag kev uas ntawm no no ces muaj li 11 miab na, ntev, qhov ntev 19 miab. Ho qhov uas dav no nws muaj li uas 11 miab. Yog leej twg ho xav tau av ua vaj ua tsev no ces peb yam ho yuav muab coj los muag. Yog muaj cov uas Hmoob uas leej twg ua tub nom tub tswv es ho xav yuav ua vaj ua tsev nyob no ho mus ua vev rau tim huyện no ces ho tham peb paub. Qhov no mus rau tim huyện no ces tej zaum qhov uas deb no ces tej zaum tsuas muaj li uas 1 cây số ntawd xwb. Ho yog ze ces tej zaum kuj tsis tshua txog 1 cây số ntawd heev. Nws kuj nyob tsis deb rau peb lub huyện Mường Lát no no thiab. Es ntawm no thaj av no nyob rau lub zos Puas Qhoo na. Es yog leej twg ho xav yuav no ces ho hu ib ntsis kuv tso tus xov tooj rau no. Tus twg xav yuav no ces ho hu rau kuv es ho muag na.